Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. February ni 14 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Matupi ah phone line a ngah lonak thla hnih leng a si cang. Pakhuku, Pindan Chiangkhua fimcawnnak sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu luhhnawh in an kah hna i minung pathum fak taktak in hliam an pu. Kalaymyo ah lakphak ti a ding liomi ralbawi Ṭhing Wei Zin cu an kah thah i a meithal le a mawṭaw zong an lakpiak. February ni 13 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 20 an thi. Pale ah sac ralhrang pawl i sentari cawknak hmun cu an kah i minung pali an thi. Shwebu ah Pyusawṭhi pakhat cu bomb a lamh ruangah a thi timi tlangtar hna a si lai. LCT channel ah hin nikhat ah voihnih Laiholh thawng chimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi ah phone line a ngah lonak thla hnih leng a si cang. Chin ramkulh thlanglei Matupi ah phone line a ngah lonak thla hnih leng a si cang. Khat le khat i pehtlaihnak kongah harnak kan tong ngaingai tiah tualchung mi hna nih an chim. Phone line a ngah lonak hi thla hnih leng a si cang. Matupi ah Urdu le Telenor zong a ngah lo. Hri in a kal khomi phone lawng a ngah. Cu hmanh cu Matupi ah pali hrawng lawng a um i duhpaoh in chungkhat sahlawh rualchan he chawnh khawh a si lo pinah thinphang thlalau bu he ralring tein bia kan chim tiah Matupi um pakhat nih a chim. Hri in a kal khomi phone lawng he i chawnhbiak khawh a ngah tikah biachim zong i ralrin a hau, ngiathlaitu an um caah a har ngaingai ko tiah a chim chap. Matupi peng chungah phone line le internet line a ngah lonak hi kum khat leng a si cang. Hakha zongah February ni 13 zinglei sac ralkap helicopter nih Thantlang ah kahdohnak a tuah hlan deuh in nihin February ni 14 chun tiangah internet line a ngah lo tiah theih a si. Pakhuku, Pindan Chiangkhua fimcawnnak sian ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl cu luhhnawh in an kah hna i minung pathum fak taktak in hliam an pu. Magway ramṭhen Pakhuku peng Pindan Chiangkhua fimcawnnak sianginn ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl hna cu nizaan February ni 13 ni ah luhhnawh in an kah hna i ralhrang minung pathum fak taktak in hliam an pu tiah Young for Juji phu i rianngeitu pakhat nih Yangon khat media a chim. Nizaan February ni 13 zanlei suimilam 2 hrawngah sac ralhrang pawl umnak GTC kaih le thil ṭhitnak dawr karlak ah a ummi sac ralhrang minung 15 umhmun khuarnak hna cu luhhnawh in an kah hna i hriamnam tlamtlinh lonak ruangah sakhan tu cu kan la kho lo tiah an langhter. Minute 15 chung hrawng kahdohnak hi a rau. Mah hnu minute 10 chung hrawng i kap kho sihlaw sakhan hi kan lak khawh hnga. Kan lak khawh hnga. A biapi cu kuan kan i daih lo ruangah hnu ah kan kil ṭhan. Anmah lei in ralkap thazaang an chapnak lam tu cu kan kham kho lo tiah Yangfort Juji phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Mah sac ralhrang pawl i chekhlainak keih cu Pakhuku peng Pahapha a simi Pakhuku People Defense Force, Earthquake People Defense Force, Yangfort Juji, PKU Ranger, Yangfort Juji phu le Turing, Takhwei GR phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kalaymyo ah lakphak ti a ding liomi ralbawi Ching Wei Zin cu an thah i a meithal le a mawṭaw zong an lakpiak. Sagaing ramṭhen Kalay peng Tawngta sang Ciansitta lam ah February ni 13 zinglei sang ah lakphak ti a ding liomi ralbawi Ching Wei Zin cu an kah thah tiah theih a si. February ni 13 zinglei suimilam 9 hrawng ah Kalaymyo Tawngta sang Ciansitta lampi ah lakphak ti dingmi sac ralbawi Ching Wei Zin cu an kah i a thi. Sac ralbawi Ching Wei Zin hi kum 50 le kum thum a si. Amah sinah hin meithal zun khat, kuan kham kho angki, hriamnam dang pawl le mawṭaw pakhat zong an lak khawh tiah theih a si. Hi bantukin an kah thah hi lakphakti dawr in inn lei ah a ṭin lei ah an kah thah hi a si tiah Kalay ah hrambunh in ummi dothlennak phu hna nih dothlennak phu sinin theih a si. Sac ralbawi ṭhing an kah thah hnu in Kalaymyo khua chung hna cu sac ralhrang pawl nih ralkap thazaang an chap i chekhlainak zong an tuah tiah theih a si. February ni 13 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei minung 20 an thi. Myanmar rampi February ni 13 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 20 an thi tiah mipi vengtu pawl i thanhmi chalhchan in Yangon Khatin media nih a langhter. Mah ralhrang a thimi hna hi Sagaing ramṭhen Monywa in panga, Sagaing ramṭhen Pale in pasarih, Sagaing ramṭhen Khin U in pahnih, Sagaing ramṭhen Shwebo in pakhat, Sagaing ramṭhen Kale in pakhat, Mon ramkulh Taṭhung in pahnih, Magway ramṭhen Myan in pakhat, Pakhu ramṭhen Chauhṭhaka in pahnih, an zate in minung 20 an thi tiah theih a si. Pale ah SAC ralhrang pawl i sentari cawknak hmun cu an kah hna i minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Pale peng ah SAC ralhrang pawl i sentari cawknak hmun cu bomb an puah hnawh hna i minung pali an thi tiah Nation Media Guerrilla phu i rianngeitu pakhat nih Yangon khat media a chim. February ni 13 zinglei suimilam 9 hrawngah Pale peng ah sentari cawngh ding in a rak chuakmi SAC ralhrang pawl cu Downat Nation Media Guerrilla phu hna nih bomb in an puah hnawh hna i minung pali an thi tiah theih a si. Sentari cawngh ding in a rak chuakmi SAC ralhrang pawl hna cu bomb in an puah hnawh hna i minung pali an thi. Nunnak a liammi pasalṭha hna caah lehrul kan cham a si. SAC ralhrang pawl i minung pasarih SAC ralhrang pawl cu minung pasarih an rak chuak i bomb kan puah hnawh hna caah minung pali an thi. Mipi ralkap lei aa hliammi an um lo tiah Donald Nancy Michia Guerrilla phu i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Shwebo ah Pyusawṭhi pakhat cu bomb a lamh ruangah a thi. Sagaing ramṭhen Shwebo peng ah Pyusawṭhi pakhat cu bomb a lamh caah a thi tiah Bucayan Shwebo LPDF phu i rianngeitu pakhat nih Yangon khat media a chim. February ni 13 zinglei suimilam 7 le minute 45 hrawngah Shwebo peng Yangon Pyusawṭhi khua ah a ummi Pyusawṭhi Myo Hlaing cu Yangon khua in SAC ralhrang pawl umhmun khualnak Ziphiu Kung khua a kal lioah Zimei Cu Meijing khua a phak ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih hmanhmi bomb a lamh ruangah a thi tiah theih a si. Hi bantukin a tuahtu hi Bu Cayan Shwebo LPDF, Bu Japan Ci Shwebo LPDF a phoih, Tawngtu Ci Shwebo LPDF a phoih, Mah Ṭaṭhawng Ṭakawng Ba, Depeyin a phoih le Teihne pahnih hna nih an hmanhmi bomb a si tiah LPDF i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. LCT channel a dirkamhmi tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tuah lai. Cungzing nu aw kan dirpi law kan hruai ṭhan.